เดือน 1 วันที่ 15 77 norm hnyangx-daauh. เดือน 1 วันที่ 15 77 norm hnyangx-daauh. Ih hnoi naaiv วันอาทิตย์ yie mbuo nzuonx wuov jiex Janx-Lauv deic-bung nziaauc. Zanc mbuo taux naaiv San Fran nziaauc ndaauv ciangv, ziux deix naaiv. Cie maiv cie camv. Taux norm yaac taux norm, taux norm taux norm aqv. Dimv taux wuov jiex wuov Pennsylvania norm hotel wuov, da'naaiv zanc dimv horngc bueix lorz mv baac hiuv daaih bueix. O, paaiv ndaangc fim mangc gaax wuov. Nanv jienv nzuqc haav wuov. Deix maaih i bom oc. Deix maaih i bom ndaangc. Paaiv duqv i diuh mv loh. Paaiv ndaangc aqv, zuqc ziux jienv. O, naaiv nqimv yaac hlo, ndaangc yaac longx oc. Taux daaih lorz mv duqv ndaangc aqv. O, naaic duqv camv haic aqv. O, naaic gengh duqv camv haic aqv. Mangc gaax. Mv nzunc yie mbuo nyanc nzengc loh. Naaiv baeng ba'norngx ba'norngx deix. Mangc gaax bung a'hnangv ndaangc aqv nor. O, yuoqv yaac yuoqv, ndaangc yaac maiv nangc hlo. Maaih maanc paaiv. Ninh maaih njimv nyei ga'naaiv maaih maanc hnaqv. Mienh siepv nor mienh paaiv. Mienh paaiv siepv nor mienh duqv camv. Lungh gorngv jienv waac, lungh gorngv gorngv jienv waac oc. Gorngv gorngv jienv waac nor bieqc naaiv mi'aqv. Ih hnoi yaac yuoqv. Ndaangc duqv nyanc, dungz yaac duqv nyanc, jai jai yaac duqv nyanc. Oix nyanc jiez gorngv yiem yoc. Ninh mbuo kangv njoux diuh naaic, ninh maiv oix njiec. Naaiv mbuo laav lauh taux nzunc hnangv. Siux fim ga'ndiev zaaux cuotv zung aqv. Maiv zeiz siux. O, yie zuqc ziux fim oc. Ziux buoqv jiex normh la'haaix, ziux deix. Borngz nziaaux daaih nzueic gorngv, borngz nziaaux daaih normh hietv hietv nyei. Hmuangx maaih juqv dauh Janx-Kaeqv mienh daaih njiec norm laangz daaih yiem, gorngv waac fih hnangv doix dongh nzengc. Yiem wuov nyei, Manc-manc paaiv duqv huaang oc. Ndaam nzoih ndaangc fim, buo biei dauh. Ndaam jienv ndaangc fim njiec ndiev loh. Njiec ndiev buov nyanc loh. Naaiv hieh nyutc. Naaiv la'gorx. Za'maengx mienh mbuo janx mbuo gaatv ndiangx. Ziouc deix hlauv bieqc, hlauv bieqc oc. Hlauv bieqc. O, bieqc. Bieqc naaiv. An jienv naaic deix yie dorh deix. Bieqc. Deix daaih dorh deix maah. Deix daaih dorh. La'gorx, la'gorx. Za'maengx mienh mbuo janx mbuo gaatv ndiangx. Ziouc deix hlauv bieqc, hlauv bieqc oc. Hlauv bieqc. O, bieqc. Hlauv bieqc naaiv. An jienv naaic deix yie dorh deix. Bieqc. Deix daaih dorh deix. Deix daaih dorh. Ziux ndiangx, ziux gemh, ziux zorng, porqc lorqc lorqc nyei. Ziux deix naaiv hlauv lomc. Bieqc la'haaix. O, hnyangx dingc. Ndiev mbiorqc gorx, zuqc deix guaax douc. Janx dangc dang bueix naaiv gaatv ndiangx, taaix ndiangx. Nyungc cie naaiv. Mangc gaax mbuo mienh muoz-doic deix baac nzung gaeqv, mangc gaax mbuo zuotc daaih nyei youc doix mv doix. Naaiv ndoqc dorn maah, ndoqc dorn nyei. Mv maaih qiex la'guaih tor deix mingh gox qiex. Maaih ndoqc dorn oc. Naaiv mingh haaix ndau niouv nyungc cie hnangv. Yie mbuo daaih buo jaax, buo jaax. Ih zanc ziux jienv norm naaiv janx tor ndiangx cie, janx gaatv ndiangx. Maaih yie mbuo nyei ndau deix daaih ziux. Yie mbuo daaih buo jaax caux i norm duqv kiangh, yietc zungv biaa jaax. Mienh laanh naaiv nziex maaih 15 dongh naaiv. Bieqc jienv porqc-porqc lorqc-lorqc ndanc jienv daaih oc. Ndau blaqc komv haic. Gan jienv ndoqc dorn bieqc jiex daaih. Naaiv jauv-kuv bung oc. Janx nyei, janx daaih gaatv ndiangx, longc qangx goix ndiangx. Naaiv gemh maeng ndiev ndoqc dorn cunx. Ninh mbuo daaih dangx baang naaiv, bueix naaiv, njoux ndiangx, maaih deix njoux ndiangx maaic oc. Cuotv maaih mbong yaac haiz ngaenh mv ngaenh nyei goix. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei kitc nyei. Janx naaic mv gunv naaic, janx naaic maaih deix goix mienh nyei ndiangx. Naaiv maaih deix hnangv mbuo zoux ndeic-liuh bueix jienv zaqv liangx nor. Maaih deix hnangv zoux dauh biouv nor. Gaax ndiangx-pengh naaiv. Dongh nyungc lutv, yie mbuo bieqc naaiv zanc naaiv janx nyei, janx tor ndiangx, janx daaih gapv daaih gaatv ndiangx. Naaiv ndoqv laangh goux youz gemh ga'ndiev. Janx nyei camv jaax lorqc. Se maaih ndoqv gu'nyuoz maaih i jaax. Ndoqv yaac nzueic, wuom yaac namx, miev yaac maeng. Cuotv maaih ziux deix liuz, dangh daaih aengx daaih ziux naaiv. Mv deix maaih jaax, deix maaih i jaax ninh mbuo niouv njiec ndiev ndoqv daaih. Deix maaih i jaax niouv njiec naaiv ndoqv daaih. Naaiv ndoqv gu'nyuoz maaih la'bieiv-zorng, maaih miev maeng, maaih wuom paev paev nyei. Mv deix maaih jaax nor nzuiz biouz jiex, nzuiz biouz hnangv. Mangc gaax, mangc gaax naaiv. Diuh zorngx, daaih i jaax lutv, maaih jaax mbuov, lutv kiangh, maaih jaax siqv, dingh jienv naaiv jauv. Daaih maaih buo jaax, mv deix maaih buo jaax, jaax ndiev maengx an jaax ndiev maengx, biei jaax. Mv kang maaih buo jaax lutv. Ndau juix dingc yaac zuqc daaih. Zorqv mbiauz daaih mv jiex nyanc. Nqa'haav ninh mbuo mbietv mv ndau daaih nyei wuov hnyangx, nqa'haav ndongc naaiv muonh nqa'haav. Diex hnoi ninh mbuo dorh jienv wuov bieqc naaiv daaih nyei wuov nyei zorqv mbiauz daaih naaiv, lomc yiem naaiv zeix nyanc. Muonh dingc aqv naaiv. O, nqa'haav mbie i laang, mbie i laang aqv, caux jienv aqv. Yietc norm zui biouv-gapv, biouv-gapv aqv, mbuo deic-bung biouv-gapv caux jienv ndaangc bieqc i mbuo maengx wuov. Daaih jaaix aqv maah. O, ndaangc bieqc i mingh jiex pai, ziux ninh mbuo pai ndaangc bieqc ga'sie ziux duqv longx dingc aqv. Nor mangc gaax ndaangc fim nor. Gaax yie mbuo mingh jiex ninh mbuo zuangx ndaangc fim nyei dorngx wuov, ziux nor. Mbiauz camv gorn, deic-bung wuov yaac maaih, ba'jorng yaac maaih. Ih muonz naaiv maaih nquin aqv. Leih, haaix nyungc mbiauz yaac maaih, naaiv mbiauz baeqc dorn. Mbiauz, o, gaengv, gaengv naaiv, gauh gaengv hmuangx sanx lo haaix. Mbiauz buatc. Naaiv mbiauz, mbiauz naaic ziux daaih gauh buatc mv nqaengc yietc deix aqv. Mangc gaax. Mangc gaax. Mbiauz duqv maaih normh wuov yaac maaih, wuov dongh bun yaac maaih, wuov ndau mbu'jorngx yaac maaih. Mbu'jorngx wuov, yaac baeqc maaih, gaengv yaac maaih. Gaengv wuov, guei nanv jienv wuov. Maaih deix caux ndiev zorqv jienv nyei. Mbiauz ngaatc mienh nor. Baac ndongc naaic nor maaih gouv nyei oc. Ziex nyungc nor se maaih gouv. Zuqc jangc dorn muoqv. Zuqc nanv naaiv. Ziouc maaih ninh ndie ei nyei oc. Ndoqc dorn, ndoqc dorn mangc gaax naaiv. Yie mbuo yiem naaiv wuom gu'nyuoz, ndoqc dorn mv hlo lorqc faix. Gaengh wuov. Gaengh. Yaac baeqc dorn mbu'ndoqv mbu'ndoqv mbu'ndoqc nyei. Yaac duqv gong yaac maaih, hmuangx sanx yaac maaih, gaengh yaac maaih. Zorqv mingh duqv maaih ndoqv sorngv loh wuov mbiauz. Camv dingc. Mbiauz baeqc dorn daaih naaiv ginv cuotv nzengc mi'aqv. Norm taaih taaih njiec naaiv. O, nor ndaam zaangh njiec butv douz. Ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih torqc ndiev douz. Mbuo dauh mienh camv gorx, maaih deix mingh gaeqv nyaah jietv, maaih deix pai ndaangh fim, maaih deix mingh torqc zorqv mbiauz. Naaiv ga'sie wuov mv hlo lorqc aqv. Njiec ndiev douz ninh mbuo torqc longc hnangv. Yangh longx oc, ndorpc oc. Maaih maaih yangh longx oc. Baav ninh zorqv mbiauz wuov, tengx jienv wuov, tengx jienv mbiauz. O, mbiauz, mbiauz baeqc lo haaix, mbiauz baeqc dorn. Ok, maaih nyanc aqv. Naaiv, zuqc daaih mv njang mbu'ziex aqv, ba'lapc-hmuangx haic. Mangc gaax, mbiauz camv camv. Waac nanv jienv wuov. Mbiauz baeqc. Haaix nyungc mbiauz yaac maaih oc. Ndoqv wuom yaac laangh. Ndau ga'nyiec yaac maaih camv, la'bieiv zorng hlen. Gaeng. Maaih gaeng mbaapv jienv ndau ga'ndiev wuov. Bieiv laanh mienh hliangv tangx hitv mv haih hliangv nzengc, gauh hungh hec camv. Mbuo daaih za'gengh kuv, za'jangx horpc nyanc. Laaix muoc mbuo haih buatc nor, dongh wuov, ziangh hnoi haih nzuonx, nzuonx daaih caux yie mbuo nziaauc, daaih ndoqv nyanc hnaangx mangc gaax. Dieh hnyangx daanh hnyangx haih nzuonx, nzuonx laaix muoc mbuo, muangx muoc mbuo. Nyanc mbiauz nzuonx daaih loh, ninh mbuo dorh jiuv daaih naaiv hliangv mbiauz bun mbuo nyanc, zorqv mbiauz bun mbuo nyanc. Naaiv ziex dauh nyei mienh muoz-doic dorh jiuv bieqc naaiv zorqv mbiauz jiex laangh nyei. Buov ndaangh fim, ziqv mbiauz, buov mbiauz. O, orv yaac maaih oc, mv daan mbiauz. Se ndov maengx ndoqv mbie ziemx nzoih nzengc, ndov maengx ndui-ndui nyei. Baac mbie nyei mborqv ndov maengx wuov. Ga'naaiv daaih diuh daaih kouv gorx, hitv japc mv jaic, gaeqv zaangh yie yietc nyungc mv zoux nor ganh zoux. Yie sa'lapv ziux fim hnangv. Mv ziux mbuo taux nzunc baav hnangv, dinh hnoi maiv haih duqv taux. Buov ndaangh oc, naaiv ndaangh fim naaiv buov nzoih naaiv. Ndaangh fim buov nzoih naaiv oc. Ndau deix mv gaengh buov ndui nzoih naaiv ga'ndiev maengx daaih nzaaux hei. Deix ndui nzoih naaiv suqv-suqv nyei, maaih njimv nyei. Nyanc juotv yaac maaih. Nyanc juotv. Maeng nyei wuov nyanc juotv oc. Maeng nyei wuov nyanc juotv. Buov ndaangh fim kouv gau yaac yuoqv gau, douz yaac sioux. Nyanc juotv jin daaih jienv hnangv gaengh duqv zouv. O, nqingh nquaix wuov. Nanv jienv, nqingh nquaix, nqingh nquaix. O, gaux aqv. Nqingh nquaix, nquaix mbienx. Huaav huaav deix naaiv ginv hiaangv mbiauz. Lomh ndiev haaix dauh buangv nzengc mienh. Samv gorx, ndongc naaiv kuv. Jienv ndau, wuov ndau daaih nzaaux hlen, ndaangh fim ga'hlen. Wuov maengx douz wuov naaic deix ninh mbuo buov jienv aqv. Deix buov jienv ndaangh fim aqv. Norm dorngx hlauv gorn aqv, buov douz. Nyanc mbiauz. Zengc jienv nyanc mbiauz naaiv. Dangh zueiz nzorng naaiv nyanc mbiauz. Nqen hnangv buov mbiauz. I norm haaix ndongh. Nqen hnangv bieqc, nqen hnangv bieqc. Hnyouv sie ninh mbuo daaih ga'lauh zong. Zaamc hnoi nyei. Ndau hiuv maiv daaih nziouv. Naaiv hiuv naaiv, naaiv hiuv naaiv, yie mbuo mv jiex mbuo ndiev Meigaa nor, nengh mong nyaah saauc saam. Naaiv, dangh naaiv daaih ndongh buov daaih naaiv gengh a'loic suiv loh. Daaih naaiv, daaih naaiv huaav ndoqv gu'nyuoz dau yaac maaih. Meih faix fim deix nqen hnangv aac. Mangc jienv deix nyungc hnangv naaic se laaic haic. Nyungc hnangv naaic ba'laqc laaic haic oc. Ndiangx-jangv haaix nor daaih wuov, daaih loz sou jienv ndau maengx wuov. Youh, ninh norm kuotv sietv mangc jienv, lamh deix duqv mbiauz nyanc lorqc ndau wuov. Ndau maengx wuov, saanx ngau nor zauh njapv ziqv jienv caux i norm haaix ndongh buov i ndongh mbiauz. Dangh caux maaih dau, maaih dau, maaih mbiauz, caux maaih mbiauz camv oc. Mv dauh doic yie daaih naaiv, yie caux dauh niouv lutv doic daaih. Zinh ndaangc mbuo atv mbie an, an น้ำแข็ง atv, an ตู้เย็น atv, ih zanc mbuo bieqc ndoqc dorn nor ziouc longc wuom atv, dapv nzoih ndau maengx wuom gu'nyuoz. Mbie laangz don jienv wuov yangh wuov. Ndau maengx bueix nzoih deix naaiv mbie. Mangc gaax naaic yietc laangz maaih mbu'ziex baengh orv. 12 i laangz 28 baengh, hopv hingh. Nquin daaih nor daaih laatc laatc nzaqc nyei ndiqv ziouc ndau ndorpc loh. Maiv zeiz sic naaiv ndoqc dorn. Ih zanc naaiv wuom yiemx jienv mbie nyei. Gengh bungx se bungx deix nor maah. Gengh mun nor bungx deix liuz mbuo njiec ga'ndiev nzaaux dangh duqv. Hmuangx saanx naaic gengh kuv nyei mv baac lorqc naaic. Mangc gaax. I njapv hmuangx saanx caux dauh mbiauz duqv gong caux i ndongh mbiauz. Maiv zeiz sic aqv. Ziux deix naaiv hauh lomc. Jaax jouh jiex naaiv gu'nguaaic, naaiv ndoqv ndoqc dorn, jangx njoux ndiangx ndaam ndiangx, bieqc bieqc cuotv cuotv yiem naaiv. La'gorx, la'gorx. Dorn, wuom nzoqc njiec naaiv, nzoqc. Wuom domh. Benx duqv longx gorx ga'naaiv. Haaix nyungc yaac maaih oc gaax. Ziex nzormc, ziex nzormc nyei. Mangc gaax, mbiauz yaac maaih, ndaangh-fim maaih, nyaah juotv maaih, orv maaih, la'mbie maaih, normh somx maaih, nyei wuov nyei, haaix nyungc yaac maaih gaax. Gaax wuov ziex nzormc ziex nzormc nyei. Deix muoz-doic mbenc kouv dingc aqv, ziangh hnoi nyei mbenc. Da'naaiv ziangh hnoi mbenc tangx hitv gaax. Ndie yaac maaih. Wuov gengh taux aqv. Ninh gengh taux loh, sim oc. Mangc gaax daaih. Jiex maa gu'kuotv yaac yaauc. Nzuqc se da'baeqc da'baeqc njiec ndiev mi'aqv. Mangc oc. Gaax wuov mbiauz orm i njapv. Ginv kaux loh. Ginv namv loh. Haaix kengx bun dangh bun mangc gaax. Kengx deix kengx. O, gaax wuov mbiauz buangv nzengc ndau wuov, zouv zuoqc doz cuotv daqc. Zouv loh nzunc aac. Gaax mbie maaih. Nyaah juotv yaac maaih. Nyaah juotv yaac maaih. Mangc gaax. Maaih ndov, ginv kaux ndov, ginv kaux namv gan ndov, ginv mbie ndov. Maiv gu'kuotv yaauc nyei oc. Da'baeqv deix cuaav maaih loh, mangc duqv nzauh gouv. Se waac, beiv normh zormx loh. Ndongc naaiv muonh ndongc naaiv yaauc mbuo jiex liuz haaix dauh gongh daaih oc naaiv. Mbuo nduqc nyanc jienv ndaangc mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh. Mangc gaax, mbuo yaac maiv hiuv aqv, daaih nor zuotc duqv mbuo heuc. Mangc gaax. Nyanc jienv ndaangc, nyanc jienv ndaangc. Nyanc jienv ndaangc, o, mbuo nyungc nyanc jienv ndaangc. Ninh mbuo gorngv maaih gaengh nor. O, yiem jienv ndaangc o, yie ziux dangh yiem jienv ndaangc. Ziqc jienv gaengh ndau wuov. Ziqc jienv gaengh maaih i njapv gaengh. Ndau dauh bouc jienv mbie nyei. Ninh zuov gaengh. Ninh zuov gaengh nor wuov, ninh duqv yaac gorngc mbie nanv jienv. Hopv mbie. O, ok, ok. Hnangv naaic daaih nza'baengx daaih haiz kuv nyei oc. Nyanc loh. Dangh mbuo bun mbie jiex muangx hopv, mbuo mangc jiex muangx la'kuotv loh. Mbuo ganh zanv jienv deix oc. Mbuo ganh zanv jienv deix. Mbuo mv duqv hopv mv baac se ok lorqc. Mv jiex muangx ziux zuqc mbuo yiem naaiv jauv. Yie hnamv daaih nor, wuonh mengh yaac cingx ninh mv caux yie juangc norm lutv bieqc. Yie hnamv daaih nor ninh daaih gau, daaih gau daaih ninh zuqc heiv lorqc ih hnoi nor. Ninh daaih gau daaih zuqc heiv aqv. Lutv mbuo duqv mbeu gau ninh ndongc haaix kouv yaac hiuv lorqc. Ih hnoi naaiv daaih mv baac mv ndortv buonv lorqc, maaih jiex muangx ndau ndiangx jiex ndau nyei. Se daaih yaauc nyei oc. Jiex muangx jiex ziex nzunc yie qiex maengc daaih mv oix cuotv, kungx yie mangc hnangv. Maiv oix cuotv yie mangc jiex muangx. Jiex muangx la'kuotv nqaengc nyei, buatc hmien paengv siqv wuov nzueic nyei. O, waac ang taux loh. Jiex ndam ndiangx taux loh. Daaih jiex ndam i diuh i diuh, maaih deix ndam yietc diuh. Daaih yiem lomh ndiev nyanc ga'naaiv kuv gau. Yie hopv nzengc yietc jorqv mbie maiv loh. Donx naaiv hnaangx naaiv se laengz zingh jiex mbuo norm dorngx nyei mienh muoz doic, yie mbuo daaih naaiv jiex lomc. Wuov, la'laatc nzaatc nzaatc nyei zorqv mbiauz daaih gorngv bun yie mbuo zoux zuoqc, bun yie mbuo nyanc gengh laengz zingh camv jiex meih mbuo yietc zungv aqv. Naaiv mbuo naaiv yie mbuo yaac maiv haih nor duqv mv deix mbiauz nyanc yaac maiv haih taux mv jiex lomc aqv. Se laengz zingh jiex mbuo mienh muoz doic yietc zungv haih jaax doic se zeiz. Laengz zingh haic loh, ndongc naaiv longx haic loh. Nyanc mbiauz yaac mv ginx jiex, maaih jiex muangx mangc caux jienv oc. Ndaamv mbiaangx jiex ndau haaix zanc jiex jienv yiem. Mbuo gengh se laengz zingh camv jiex. Hnangv se gorngv maaih nyaanh nqa'haav hingv haih nzuonx nor, zuqc aengx nzuonx nzunc baav. Mbuo daaih nziaauc, daaih nziaauc oc. Ndau wuov liangc gan nzuonx nyei jauv nor mv nzauh heix lorqc, wuonh mengh ninh maaih biauv yiem naaiv nyei, haaix zanc ninh nzuonx yie maaih ziangh hoc daaih caux jienv ninh nzuonx aqv. Ninh daaih daaih zuqc dorh jienv daaih aqv. Daaih hnangv nor. O, maiv duqv huaang maah. Mbuo wuov janx ndaam mbiaangx taux. Simv maah, janx ndiangx mborqv zuqc maaih I^saa^laa^en nor. Janx ndiangx mborqv zuqc maaih I^saa^laa^en nor. Ndau wuov nqa'haav hingv caux maaih camv nzunc nyei, mbuo duqv nzuonx mbu'ziex nzunc yaac mv hiuv duqv mienh muoz-doic yiem naaiv. Gorngv yaac la'buatc wuonh mengh daaih ninh hnyouv ndaauv gorngv nzie duqv dorh diuh yie taux naaiv daaih faanx jiex lomc daaih nyanc lomc zaangc taux naaiv. Ndaangc fim yaac duqv, njaaux yaac duqv, nyanc juotv yaac duqv, haaix nyungc yaac maaih nyanc ih hnoi naaiv. Dau yaac maaih. Yaac duqv jaa-muangx buatc oc. Jaa-muangx ndaam ndiangx jiex ndau kuotv, lorh jiex bung, lorh jiex bung. Se gorngv mbuo da'bung mbuo ndaang wuom, mbuo da'bung mbuo ndaang wuom maiv hiuv aqv, mbuo haih fiangv kuotv nor wuom mv cuotv. Gorngv mv haih fiangv nor nzuonx taux biauv wuom kung nzengc mi'aqv, mietv cuotv nzengc mi'aqv. Da'hnangv nor, yie ziux deix fim nzuonx mingh nyei wuov nyei, bun haih nziaauc doic mangc, bun deng gux mangc. Mv jiex ndoqv, ndoqc dorn qaqv gu'nyuoz. Nyanc baac yie mbuo siou nzoih ga'naaiv daaih yie mbuo nzuonx loh. Nzuonx daaih yie mbuo nzuonx mingh mangc gaax deix Janx-Kaeqv mienh loh. Se daaih yie naaiv lomh ndiev nyei jauv se gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Hlo dingc aqv. Mbiaauc mbiaauc nyei. Baan ninh nor. Haaix ga'sie, ndau-mbiec njaangh zorqv, ndau mbuoqc maaih i dauh. Juqv dauh siec dauh, zorqv duqv siec dauh. Wuov nzunc guaix ndopv nyei. Naaiv mv baac naaiv zuqc bung mv baac guaix ndopv aqv. Mv guaix, mv guaix mv kuv nor. Tinx wuov, mbiauz gengh mun haic nor. Norm bun buo dauh wuov maengx nor, maaih buo dauh liuz aeqv, wuov maengx guaix dauh, yietc zungv siec dauh mbiauz. Njapc mv njapc nyei tinx nor. Huaang nqorngv gorngv gengh sin mun haic nor. Baan ninh, i tinx nor. Biaa dauh, juqv dauh, siec dauh. Siec hietc dauh oc. Dapv duqv dauh njiec daaih. Duqv nangc nzaaux longx, nzaaux longx sung zaamv haic. Douz wuov daaih nzaaux lo, yietc dongh bun mbiauz nor. Camv dingc. Norm mbiauz za'baengx gueix mbiauz foi haaix. Ziux jienv oc, guv daaih ziux gaax. Naaic cou. Mangc gaax naaiv. Mv hiuv ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor zoux guai nyanc loh. Waanc duqv nyanc hnangv. Se hlo dingc aqv nzuonx. Dapv bieqc haaix ndongh hnangv naaic. Ga'naaiv ndaang yaac maaih ziex nyungc nyei. Ga'naaiv ndaang maaih nzoih nzengc, fanh ziuv yaac maaih, wuom yaac maaih liuz i buo tongv. Maiv siaaux, maiv siaaux, nyei duqv dorh jienv nzuonx aqv lorqc. Haqv taux hitv mv ziangx wuov. Naaiv deic-bung zoux nyaam yaac zouv lai yaac gengx nyei, zoux sieqv zouv lai yaac gengx nyei. Mv hnangv mbuo ndiev deic-bung wuov zoux nyaam nyanc njuov hnangv. Dorh longx guaax oc. Guaax hopv nyorx, bun ninh hopv daaih nyorx liuz daaih maanc, maanc zouv lai maiv zauh heix lorqc. Sie hopv jienv mbie ndaangc maah. Hopv duqv nzengc aqv. Mangc gaax naaiv i norm mbie-njang mbu'ndongx qangx yie mbuo daaih. I norm mbie-njang mbu'ndongx qangx yie mbuo daaih buangv nzengc naaiv. Gengh se hiaangv mbiauz i maengx ndoqc hlen daaih, mbiauz yaac hlo, mbiauz yaac camv, mienh yaac camv. Hiaangv gau daaih, jiex daaih baeqc nzengc naaiv i maengx ndoqc hlen, mbie-njang hlen. Wuov maengx norm mbie-njang daaih, ga'ndiev daaih mienh buangv nzengc yie zorqv wuov.